วันนี้เราจะได้พูดกันถึงเรื่องการสร้างวิเวกตามที่เราต้องการที่ไหนเมื่อไรเท่าไรก็ได้ตามที่เราต้องการ Today we'll talk about making solitude however we need it, wherever, whenever, and as much as we want. ตัวอย่างสมัยนี้เมื่อเราต้องการความเย็นเราก็มีเครื่องทำความเย็นเราก็เข้าไปในห้องเย็นเราก็ได้วิเวกทางกายตามที่เราต้องการเมื่อไรที่ไหนเท่าไรก็ได้ An example from our modern culture is that whenever we want coolness, we have certain machines and we can go into a room that's air conditioned and we can be physically cool whenever we want. เดี๋ยวนี้เป็นเรื่องวิเวกทางจิตวิเวกทางจิตมันก็ไม่ห้องเย็นไม่อาจจะช่วยได้แล้วก็มีวิธีสร้างของเราในทางจิตใจโดยวิธีการเฉพาะที่เรามีอยู่ But here we're speaking about mental solitude, and so walking into a air-conditioned room won't be able to help us. Instead, we must use a method that is specifically appropriate for this, which is what we'll consider now. นั่นก็คือเครื่องจักรที่เราเรียกว่าอานาปานสติภาวนาที่ท่านทั้งหลายกำลังฝึกกำลังสร้างให้มีที่เซ็นเตอร์ของเรา And this is the instrument that we call anapanasati, or mindfulness with breathing in and out, which you have been studying and experimenting with over at the center across the highway. ถ้าท่านประสบความสำเร็จ ในการปฏิบัติอานาปานสติก็เป็นอันว่าท่านต้องการวิเวกเมื่อไรก็ได้ที่ไหนก็ได้เท่าไรก็ได้โดยไม่ยากเลย When you are successful in practicing mindfulness with breathing, then you can have solitude whenever you want it, wherever, and to the degree that you require it. แล้วท่านจะต้องนึกถึงข้อที่ว่าห้องเย็นเราจะใช้เพื่อหาความสุขก็ได้แต่เรายังใช้อย่างอื่นได้อีกเป็นที่เก็บรักษาสิ่งของวัตถุยืดยูกยาอะไรก็ได้มันรักษาไว้ด้วยความเย็นนี่เรียกว่าประโยชน์ที่มันแปลกออกไปหรือมันแฝงออกไป You should remember that an air-conditioned room, although it may be used often just for our own pleasure and comfort, has other purposes. A cool room can be used to store certain things, such as medicine, which need to be kept in a cool place. So it has other benefits than the one we may primarily use it for.
สิ่งที่เรียกว่าวิเวกนี่ก็เหมือนกันเราใช้เป็นเวลาที่เราหาความสุขโดยตรงอย่างนี้ก็ได้แต่เรายังอาจจะใช้ให้มีประโยชน์สูงสุดอย่างอื่นก็ได้คือเมื่อจิตมีวิเวกจิตนั้นเหมาะที่จะทำหน้าที่คิดนึกพิจารณาศึกษาอะไรอีกหลายอย่างโดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่าวิปัสสนาที่มันสูงขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่ว่าให้แต่ความสุขอย่างเดียวใช้เป็นโอกาสสำหรับศึกษาสิ่งที่สูงยิ่งขึ้นไปจนกว่าจะถึงที่สุดก็ได้ We wake up, or solitude is similar. If we want, we can seek it solely for our own happiness, the happiness that comes with a sufficient level of solitude, as we discussed earlier. However, we can use this same solitude for certain other benefits of a higher order, and in cases to the highest level of possible benefits. For example, when the mind has solitude, or we wake up, it's possible to use that state of mind in order to reflect, to think, to examine, to study, to investigate things deeply for whatever needs we might have. It's possible that when there is this solitude, to perform the highest duty that we have, which is the duty of vipassana, of insight. And so there can be more to viveka than just the immediate happiness that results from it. มาพูดแล้วจะน่าหัวเราะคือเราอาจจะพูดได้ว่าเราสร้างเมืองพระเจ้าสร้างสวรรค์ของพระเจ้าเพื่อจะอยู่ด้วยกันก็ได้ We can teasingly say, if one wants, we can create the kingdom of God in order to live in it, if we wish. เมื่อมีวิเวกมันก็สร้างธรรมะที่สูงขึ้นไปจนถึงนิพพานหรือว่าสร้างธรรมะที่เป็นเครื่องมือสูงสุดที่เรียกว่าอาตัมมยตาไม่เข้าใจครับสร้างวิเวกได้แล้วเราก็สร้างธรรมะที่สูงขึ้นไปจนถึงนิพพานโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีธรรมะที่เรียกว่าอาตัมมยตาWhen we've created solitude, then we can use it in order to develop even higher dhammas up until the highest, which is nibbana, including we can develop the tool or instrument for realizing nibbana, which is called adammayata. อยากจะขอร้องเป็นพิเศษให้ท่านสนใจคำว่าอาตัมมยตาเป็นภาษาบาลีดีกว่าภาษาอังกฤษ We'd like to request of you a very special favor, and that is that you take interest in this Pali word
atamayata, rather than requiring us to translate it into English. ท่านเข้าใจท่านคุ้นเคยกับคำว่าบุดดิซึมเท่าไรอย่างนี้อยากจะขอให้ท่านคุ้นเคยกับคำว่าอัตตมยตามากเท่ากัน However familiar you are with the word Buddhism, we would like you to be equally or even more familiar with the word atamayata. อัตตมยตานี่มันเป็นคำที่แปลกมากๆเลยค่อยๆศึกษาจะค่อยรู้ความแปลกหมายถึงเครื่องมือที่จะทำให้บรรลุนิพพานก็ได้แล้วหมายถึงตัวนิพพานเองก็ยังได้หมายถึงความสุขที่จะได้รับจากนิพพานก็ได้นี่เราจะได้วิจารณ์กันต่อไป This word atamayata is quite special or even a little bit strange. It can mean the instrument or tool for realizing nibbana, or it can mean nibbana itself, or it can mean the happiness that arises from the realization of nibbana. We're going to examine these three different aspects of atamayata. สิ่งที่เรียกว่าวิเวกนี่จะยังไม่ถึงที่สุดถ้าหากว่ายังไม่ถึงอตัมมยตาต่อเมื่อมีหรือถึงอตัมมยตาสิ่งที่เรียกว่าวิเวกจึงจะถึงที่สุด The thing we're calling solitude won't have reached its utmost or fullest development unless there is atamayata. Atamayata is the only way to take solitude to its perfection. อัตตมยตาคือภาวะของจิตที่มีความคงที่จนอะไรมาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงจิตได้จิตถึงความคงที่ถึงขนาดนี้เราเรียกว่ามันมีอตัมมยตา Atamayata is the state of mind that is imperturbable, the state of mind where nothing can change it or disturb it. This mind that is beyond being shaken or moved is what we mean by atamayata. เมื่ออะไรปรุงแต่งจิตไม่ได้อะไรปรุงแต่งจิตไม่ได้แต่ต้องไม่ได้ทำอะไรไม่ได้สักอย่างนั่นแหละวิเวกถึงที่สุดเมื่อนั้นเอง When the mind is totally imperturbable, where nothing can bother it or cook it up or affect it, that is the perfection of viveka or solitude. ท่านใช้คำบาลีว่าอตัมมยตาเป็นดีที่สุดแล้วก็หาคำแปลในภาษาอังกฤษเอาเอง Spiritual equilibrium unconditionability of the mind แล้วแต่ท่านจะชอบคำไหนท่านวิจารณ์แล้วจะพบคำที่ท่านชอบใจให้ก็จำไว้ว่านี่เป็นความหมาย
ของคำว่าอตัมมยตา If you study this word atammayata in the Pali, then and come to know it, then you can translate it in the way you feel best into your own language. In English, we might translate it as spiritual equilibrium or unconditionability or imperturbability or something like this, unconcoctability. But if you understand atammayata first, then you can find the translation that suits you. จะขอเวลาพูดซ้ำถึงอุปมาของอตัมมยตาอีกครั้งหนึ่งว่าภูเขาที่ใหญ่มากในเอเชียในยุโรปในอเมริกาภูเขามันยังหวั่นไหวได้มันยังสั่นได้ในเมื่อแผ่นดินมันไหวแต่ถ้าจิตนี่มีอตัมมยตาแล้วไม่หวั่นไหวจักรวาลยูนิเวอร์สไหวจิตก็ไม่ไหวสักนิดหนึ่งนี่อุปมาของอตัมมยตา Allow us to repeat a metaphor for atammayata once again. All the great mountains of the world, the Himalayas, the Alps, the Rockies, the Andes, all of these, which appear very stable, all of these can shake and tremble whenever there is an earthquake. If the earth shakes, then these shake with it. But the mind that has or is atammayata won't shake or tremble at all. It's totally immovable, unshakable. Even if there's an earthquake, even if the entire universe starts trembling, the mind with atammayata won't be affected in the least. ภูเขาเป็นวัตถุเป็นสิ่งของเดี๋ยวนี้เรามามองดูถึงสิ่งที่เรียกว่าจิตกันบ้างหญิงสาวคนหนึ่งเขามีอตัมมยตามีจิตเป็นอตัมมยตาหญิงสาวคนนี้สวยที่สุดแต่เขามีอตัมมยตาท่านชายหนุ่มที่เป็นเจ้าชู้รูปงามฉลาดสักกี่ร้อยคนก็มาเกี่ยวคือมาชักจูงจิตใจของเขาให้หลงรักไม่ได้เพราะว่าเขามีอตัมมยตา Mountains are physical things. Let's look at an example that is a bit more mental. There's a beautiful young woman, very attractive, very intelligent. She has atammayata. Then all the playboys in the world, the most handsome, the most suave, the richest, the best dressed, the most cultured playboys in the world can come by, and none of them can flirt with her or pick her up or anything like that, because she's got atammayata. She doesn't fall for any of these guys. หรือว่าชายหนุ่มคนหนึ่งชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งเขามีอตัมมยตาให้ไปเอานางฟ้าทั้งหมดเอานางงามจักรวาลในโลกทั้งหมดมาก็จะมาทำให้เขาหลงรักไม่ได้คือเกี่ยวเขาไม่ได้พาตัวเขาไปไม่ได้เพราะว่าชายหนุ่มคนนั้นมันมีอตัมมยตา Or a good-looking young man
who has a Dhammayata, all the beauty queens, all the fashion models, all these painted up and dressed up women can come by, and none of them can turn his head or hook his nose and lead him off into falling in love, if he's got a Dhammayata. จิตที่มีอตัมมยตาย่อมอยู่เหนืออิทธิพลของความเป็นบวกหรือความเป็นลบโดยทุกๆประการดังนั้นจะมีอะไรมาทำให้เขารักหรือเกลียดไม่ได้โดยประการทั้งปวง The mind with a Dhammayata is above all, even the least little bit of influence of positive and negative. And so there's nothing that can make it fall into love or hatred. จิตที่อยู่เหนืออิทธิพลของความเป็นบวกและความเป็นลบนั่นคือวิเวกอย่างยิ่งวิเวกอย่างยิ่ง The mind that is above all power of positive and negative is supreme solitude. ถ้าว่ามันยังมีการปรุงแต่งได้ดึงไปได้โดยความเป็นบวกหรือความเป็นลบมันไม่ใช่วิเวกเลย If the mind can yet be pulled or hooked in a positive or negative way, then we can't really call that solitude. สวรรค์หรือ Paradise ของพระเจ้าต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นวิเวกอย่างนี้ไม่ใช่เต็มไปด้วยกามารมณ์หรือความสนุกสนานอย่างที่คนเป็นมากคาดฝันกัน God's heaven or paradise must be like this. It can't be just some place of sensual pleasures and delights where one gets all one's desires satisfied. That kind of heaven won't lead to anything lasting or real. เมื่อท่านยึดถือความหมายของอตัมมยตาท่านก็จงถือความหมายของคำว่าวิเวกวิเวกถึงที่สุดอย่างนี้ When you can hold to or follow this meaning of a Dhammayata, then you will follow solitude to its perfection. ท่านก็คำนวณดูเองว่าจะมีเสรีภาพหรือความสุขอะไรที่มันยิ่งไปกว่าวิเวกของอตัมมยตา You can figure it out for yourself that there will be a kind of peace and happiness which is even higher than viveka, than solitude, which comes with a Dhammayata. เมื่อเราได้พูดถึงจุดหมายปลายทางพอสมควรแล้วบัดนี้เราก็จะพูดถึงวิธีการที่จะเข้าถึงจุดหมายปลายทางอันนั้นที่เราเรียกว่าอานาปานสติภาวนา Now that we've spoken enough about the goal, we can speak about the way or method of realizing that goal. ผู้สอนที่เซ็นเตอร์ก็จะได้สอนให้ท่านรู้จักอานาปานสติภาวนาซึ่งโดยหลักใหญ่ๆก็แบ่งออกเป็น4ขั้นตอนดังที่กล่าว Your instructors at the meditation center have been explaining to you anapanasati, mindfulness with breathing. In mindfulness with breathing, there are 4 main areas of research.
and practice. มีสี่ขั้นตอนมีสี่ลำดับก็คือแรกที่สุดท่านจะต้องจัดการกับสิ่งที่เรียกว่าร่างกายของท่านขั้นที่สองท่านจะต้องจัดการกับสิ่งที่เรียกว่า feeling เวทนาของท่านขั้นที่สามท่านจะต้องจัดการกับสิ่งที่เรียกว่าจิตของท่านขั้นที่สี่ท่านจะต้องจัดการกับสิ่งที่เรียกว่าอุปาทานะหรือ attachment ของท่าน In mindfulness with breathing, there are four basic phases or stages. In the first, you must deal with your own body. In the second, you deal with your feelings, the pleasant feelings and unpleasant feelings. In the third, you deal with the citta, the mind or the heart. And in the fourth, you deal with Dhamma. ขั้นแรกจะต้องจัดการกับร่างกายก็คือว่าควบคุมมันให้ได้ควบคุมมันให้ได้แล้วก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นี่โดยใจความเป็นอย่างนี้ In the first, regarding the body, we deal with our body by learning how to get it under control, how to regulate it, and how to keep it in a condition that is of the most benefit and use. เกี่ยวกับร่างกายกายะคำนี้หมายถึงลมหายใจก็ได้และหมายถึงสิ่งที่เนื่องกันอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือร่างกายนี่ก็ได้เราจึงมีกายในสองความหมายคือกายลมหายใจกับกายเนื้อหนังของเรานี่สองกายนี่ต้องรู้จักให้เป็นอย่างดี When we use the word body, or in Pali, kaya, we are referring both to the breathing. The breathing is one kind of body, and we can refer to the physical body itself, the overall body of flesh and blood and bones. So when we talk about the body, we mean the breathing on one hand, and then the physical reality connected to the breathing, which we usually just call the body. So we have two basic kinds of body, the breath body and the flesh body. But here, be careful, the word body or kaya just means group, a collection or compound of various things. The breath is a compound of various things, and so is the physical body. When we say breath body, we're not talking about any astral bodies or anything superstitious like that. We just mean the breathing as it is, nothing fancy or special. It's important to understand the breathing and the physical body. This is necessary. ที่จริงคำว่ากายะในภาษาบาลีไม่ได้แปลว่า body มันไม่ได้แปล body แต่เรามาใช้อย่างว่า body คำว่ากายะแปลว่ากลุ่มหรือหมู่หรือสิ่งหลายๆสิ่งรวมกันเป็นกลุ่มเดียวนี่คำนั้นแหละคือคำว่ากายะลมหายใจก็เป็นกลุ่มหรือหมู่ของอะไรบางอย่าง
ร่างกายนี่ก็เป็นกลุ่มหรือหมู่ของอะไรบางอย่างเลยเรียกมันว่ากายะกายะ In fact, the Pali word kaya just doesn't mean body, at least in the ordinary sense. It means group. It means a collection of things which are collected together in a group. Because the breath is a group of various conditions and things, we can call it a kaya. And because our physical bodies are a collection of various organs and tissues and things, we can also call it a kaya, which is usually translated as body. But here the word body, if you look carefully, means a group, a collection. บทเรียนข้อที่หนึ่งและข้อที่สองเราศึกษาให้รู้จักธรรมชาติของลมหายใจทั้งที่เป็นอย่างสั้นและทั้งที่เป็นอย่างยาวลมหายใจเมื่อมีการหายใจมันมีลักษณะเป็นอย่างไรแล้วมันให้เกิดผลอะไรบ้างมันมีอิทธิพลต่อจิตใจอย่างไรต่อร่างกายอย่างไรศึกษาให้ละเอียดสังเกตให้ละเอียดว่าลมหายใจนี้มีอิทธิพลต่อชีวิตอย่างไร In the first two lessons of Anapanasati, we study the nature of the breathing. We study the breathing in order to find out what the breathing is really like. From the aspect of the long breathing and the aspect of the short breathing. The short breathing, we study it directly, experientially, to find out what the different kinds of breath are like, and very importantly, to see what kind of influence or effect the breathing in its different forms has on the body and on the mind. บางทีเราจะใช้คำว่า nature เพียงคำเดียวไม่พอเราอาจจะต้องใช้คำว่า nature of nature nature of nature of nature of nature มากอย่างนั้นจึงจะรู้จักลมหายใจอย่างถึงที่สุดจริงๆ Sometimes we just say we study the nature of the breathing or of something, but that might be too superficial. We need to approach it as studying the nature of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  the breathing. This nature of things has its own nature, and we can go more and more deeply into this if we're to really study things. ไม่มีใครอาจจะสอนท่านได้ว่า nature นั้นเป็นอย่างไรท่านต้องหายใจและท่านต้องศึกษามันโดยตรงจนรู้ว่าธรรมชาติแท้จริงของลมหายใจนั้นเป็นอย่างไรโดยกว้างขวางมีลักษณะอย่างไรมีอิทธิพลอย่างไรจำเป็นอย่างไรเกี่ยวข้องกับชีวิตอย่างไรเรียกว่า nature ของมันโดยกว้างขวาง Nobody can teach you what this nature of the breathing is like or what it is. You have to breathe yourself and study it yourself until seeing in very broad terms as well as very specific what the characteristics and qualities of the breathing are, what kind of effects it has on the body and mind, what kind of things influence the breathing and how, seeing its importance, seeing its role in life, the relationship of the breathing to life. These are all things that nobody can teach us. They're things to discover in our own breathing.
เมื่อท่านประสบความสำเร็จในการรู้จักเนเจอร์ของลมหายใจถึงที่สุดแล้วท่านก็ค่อยๆมองต่อไปจนเห็นว่าลมหายใจกายลมมันเนื่องกันอยู่กับกายเนื้คือร่างกายนี่มันเนื่องกันอยู่อย่างยิ่งมันไปด้วยกันมันมีอยู่ด้วยกันมันปรุงแต่งกันอยู่ด้วยกันมันขึ้นลงมันไปด้วยกันนี่เรียกว่าความเนื่องกันของกายทั้งสองกายWhen you've studied the nature of the breathing deeply, you'll come to see quite clearly that these two bodies, the breathing group and the physical body group, or the flesh and blood group, whatever you want to call it, these two things are intimately connected. They're so closely related that they're inseparable. เมื่อมันเป็นสิ่งที่เนื่องกันอยู่อย่างยิ่งอย่างนี้มันก็มีข้อเท็จจริงว่าเมื่อเราทำกับสิ่งนี้มันก็ถึงสิ่งนี้ด้วยหรือเราทำกับสิ่งนี้มันก็ถึงสิ่งนี้ด้วยทีนี้เราก็สามารถที่จะบังคับstretch body นี่โดยทางลมหายใจเพราะมันเนื่องกันอยู่ The breath and the physical body are so closely connected and related that if we do anything to one, it will affect the other. Or if you do anything to the other, it will affect the first one. And so, because of this natural fact, it is possible for us to gain mastery over the body by mastering the breathing. ไม่มีใครบังคับร่างกายโดยตรงได้แต่เราบังคับร่างกายโดยอ้อมได้คือเราบังคับทางลมหายใจลมหายใจหยาบกายนี้ก็หยาบลมหายใจละเอียดกายนี้ก็ละเอียดลมหายใจฟุ้งซ่านกายก็ฟุ้งซ่านลมหายใจระงับกายนี้ก็ระงับนี่มันเป็นความลับของธรรมชาติเราบังคับกายนี้ได้โดยทางลมหายใจ Nobody can master their body directly. Nobody can control the body directly. But we can master it indirectly through the breathing. If the breathing is coarse, then the body will be in a coarse condition. When the breathing is subtle, then the body is in a subtle condition. If the breathing is distracted, disturbed, then the state of the body is distracted and disturbed, restless. If the breathing is calm, the body will be calm. ท่านลองดูได้ด้วยตนเองลองหายใจละเอียดประณีตระงับลงร่างกายนี่ก็จะระงับลงอย่างนี้เราก็เรียกว่าวิเวกได้เหมือนกัน You can find this out for yourself. You don't have to believe us at all. If you breathe, make the breathing very refined and subtle, make the breathing calm, then the body becomes very subtle and calm. So this leads to a certain level of viveka or solitude. เราได้พูดกันตั้งแต่วันแรกแล้วว่าวิเวกเนี่ย is resting place
of struggling soul เดี๋ยวนี้ไอ้ soul is struggling มันเริ่มหยุดมันเริ่มระงับด้วยอำนาจของวิเวกท่านไม่ต้องเชื่อใครไปทำลมหายใจให้ละเอียดให้มันเกิดวิเวกขึ้นมาสักประมาณปริมาณหนึ่งแล้วท่านจะพบว่าไอ้ struggling soul นั่นมันก็เริ่มระงับ We've said since the first talk that solitude is the resting place for the suffering soul. This you can find out for yourself by making the breathing long, relaxed, very subtle, calm and refined. And you'll find in this way you'll discover a certain degree or amount of solitude, and you'll be able to see for yourself how restful and healthy that is. ดังนั้นเราจึงสามารถควบคุมstruggling soul ที่ไหนก็ได้เมื่อไรก็ได้เท่าไรก็ได้โดยการสร้างวิเวกขึ้นมาทางลมหายใจ And in this way we can cope with, or we can heal the suffering soul whenever, wherever we are, through the use of the breathing as we've just described. นี่คือห้องเย็นที่จิตจะวิ่งเข้าไปหาความสงบหาความเย็น This is the cool room where the mind can run inside and find peace. เราต้องการห้องปรับอากาศเย็นที่นี่ที่ไหนก็ได้เมื่อไรก็ได้เท่าไรก็ได้ถ้าเราประสบความสำเร็จในการปฏิบัติอานาปานสติแม้เพียงแต่ที่หนึ่งเท่านั้น We can find our air-conditioned room anywhere we are, whenever, as much as we want, when we have mastered this degree of solitude. This can be achieved, or we can do this even through practicing only the first 4 lessons of anapanasati, just the first stage, that which has to do with the body. พูดอีกทางหนึ่งก็จะพูดว่าเราเดี๋ยวนี้มีลมหายใจ Almighty มีอำนาจสูงสุดมีลมหายใจที่สูงสุดที่จะสามารถไล่ออกไปซึ่งความร้อนความทุกข์คือสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาในทางร่างกายหายใจทีเดียวก็เย็นแล้วก็เป็นสุขนี่ประโยชน์มีมากถึงอย่างนี้ From another angle, we can say that in this way we have almighty breathing. We have a super powerful kind of breathing, where the breathing is so powerful that it can get rid of any kind of heat in the mind. Through the breathing, we can cool the mind immediately, whenever and wherever we need to do so. This is a benefit that comes just from practicing the first phase of mindfulness with breathing. ในทางที่ตรงกันข้ามถ้าเราต้องการจะมีความทุกข์อยากได้ความทุกข์เรียกมาได้ทันทีโดยการหายใจให้ผิดหายใจให้เลวหายใจให้หยาบเรียกความทุกข์มาทันทีก็ได้เรียกความสุขมาทันทีก็ได้ด้วยอำนาจของลมหายใจ On the other hand, if you ever want to suffer, if you ever want to be miserable, you can
bring on misery and suffering immediately by breathing in a really coarse and crude and low and messed up way. Just go and breathe improperly, and it'll make you feel miserable. So you can suffer whenever you want, or you can feel happy and at peace whenever you want by mastering the breathing. ทีนี้เรามาถึงทัศน์ที่สองเกี่ยวกับเวทนา Now we come to the second tetrad or group of 4 lessons, which has to do with the vedana, the feelings. ท่านสังเกตเอาเองก็ได้ไม่ต้องมีใครสอน ว่าสิ่งที่เรียกว่าเวทนานั่นน่ะมันมีอิทธิพลอย่างไรชีวิตนี้มันอยู่ด้วยใต้อิทธิพลของเวทนาหรือจะเรียกว่าโลกทั้งโลกยูนิเวอร์สจักรวาลทั้งจักรวาลมันอยู่ใต้อิทธิพลของเวทนามันต้องการสุขเวทนามันเกลียดทุกขเวทนาแล้วมันหวังอย่างยิ่งที่จะได้เวทนาที่เป็นโพสิทีฟเราเหนื่อยเกือบตายเราเที่ยวแสวงหานี่ก็จะเพื่อประโยชน์แก่เวทนาชนิดที่เราต้องการเวทนานี่กำลังมีอิทธิพลเหนือชีวิตทุกชีวิตทั่วไปทั้งโลกศึกษาเองแต่ว่าเวทนานี่มันมีอิทธิพลอย่างไรYou'll have to see for yourself what the role of these vedana are in life, to see how they affect us, how much power they have over us. All of us are in love with the pleasant feelings, with feeling good, and all of us hate unpleasant feelings, feeling not so good. All of us are spending lots of effort and time and money searching for pleasant feelings. Many of us are searching all over the world, looking for these pleasant feelings. We spend lots of money, we spend lots of hours thinking and planning and purchasing in order to get what we hope will bring us these pleasant feelings. There's not a single life in this world that isn't under the power of these feelings. We're all trying desperately to get positive feelings and doing our best to avoid and run away from the negative feelings. This gives us a hint of how powerful these things are. ในแง่ดีหรือแง่บวกเราอุตส่าห์เล่าเรียนอุตส่าห์ทำงานเพื่อมีสุขเวทนาเราเที่ยวไปทั่วโลกเพื่อแสวงหาสุขเวทนาพวกฝรั่งมาที่เกาะสมุยทำไมมาแสวงหาสุขเวทนานี่ในแง่บวกมันเป็นอย่างนี้ If we look at it from a positive view, we can see that we go to school, we study, we learn, and then we work in our various jobs for the sake of getting these pleasant feelings. Or we travel for the sake of pleasant feelings. Why is it that all these white people are coming to Koh Samui, if not just to try and find some more pleasant feelings? This is to look at it from the positive side. ที่ในแง่ที่ตรงกันข้ามในแง่ลบคนที่ฆ่ากันตายนี่จะฆ่ากันทั้งโลกหรือว่าผัวเมียหย่ากันนี่มันด้วยเหตุอะไรมันขึ้นอยู่กับเวทนามันเนื่องอยู่กับเวทนานี่ในแง่ลบ On the opposite side, the negative
Why is it that people commit suicide? People are killing themselves all over this world because of these feelings. Or why do husbands and wives separate and divorce? It's always connected to these feelings. So the power of these feelings have their negative aspect as well. นายทุนก็ต้องการเวทนาชนกรรมาชีพก็ต้องการเวทนาประโยชน์มันขัดกันเลยมันทะเลาะกันมันพูดกันไม่รู้เรื่องเพราะอำนาจของการต้องการเวทนาแต่นั้น The capitalists want pleasant feelings. The workers also want pleasant feelings. And so because they're each trying to get these feelings that they want, they argue, they fight, and all kinds of struggles and conflicts arise because of these feelings, over these feelings. เวทนามันทำให้เกิดปัญหาความต้องการอย่างโง่เขลานี่มันทำให้สัตว์นะสิ่งมีชีวิตวิ่งไปรอบโลกวิ่งไปรอบโลกวิ่งไปรอบโลกด้วยอำนาจของปัญหาที่มาจากเวทนานี่คือปัญหาใหญ่เกิดจากเวทนาต่อสิ่งที่มีชีวิตคนก็ดีสัตว์เดรัจฉานก็ดีเป็นอย่างนี้ทั้งนั้น Vedana leads to danha, or this ignorant desire, what we call ignorant or foolish or even stupid desire. This Vedana leads to this desire that keeps all animals running around and around and around the world, whether humans or other animals. All these desires that keeps us running around all over the place, all of this comes from the Vedana. เราจะต้องควบคุมเวทนาให้ได้อย่าทำให้เกิดความโง่มีตัณหาที่โง่อยู่ที่บ้านก็ดีที่ไหนก็ดีเราจะควบคุมเวทนาให้ได้อย่าให้มันทำอันตรายเราดังนั้นเราต้องฝึกอานาปานสติควบคุมความรู้สึกที่เรียกว่าเวทนา So we need to, these things are so powerful and get us into so much trouble that it's necessary to manage them, to be able to deal with them correctly. We have to learn how to master them. And for this reason, we practice anapanasati in order to understand and master these various feelings which are called vedana. เวทนาไม่ว่าฝ่ายบวกหรือฝ่ายลบเป็นปัญหาทั้งนั้นแหละแต่เวทนาฝ่ายบวกเนี่ยมันเป็นปัญหามากกว่าเป็นปัญหายุ่งยากมากกว่ามีอิทธิพลมหาศาลจงระวังเวทนาฝ่ายบวกให้ดีๆ Vedana come in both positive and negative forms, but it's the negative or it's the positive kinds of feelings that have the most power and do the most damage. So we need to be especially careful about the positive kinds of Vedana. เราเป็นทาสเวทนาฝ่ายบวกคือเที่ยวหามันมีไว้รักษาไว้ด้วยความรักด้วยความหวังด้วยความหวาดกลัวเราก็เป็นทาสเวทนาฝ่ายลบคือว่าเราต้องกลัวเราต้องต่อสู้เราต้องแก้ไขเราต้องยุ่งยากลำบากก็เราเป็นทาสทั้งฝ่ายบวกและทั้งฝ่ายลบแต่เวทนาฝ่ายบวกน่ากลัวกว่า
because of positive feelings, we go searching all over for things. If we get them, then we need to protect them and keep them and guard them. And then this leads to to fear, anxiety, worry that we're going to lose whatever it is we've accumulated. And so then there come up these negative feelings as well. We're slaves to both positive and negative feelings, but the positive feelings are more fearful, more frightening. เมื่อเวทนาฝ่ายบวกมีอิทธิพลมากกว่ามีปัญหามากกว่าในการศึกษาปฏิบัติอานาปานสติของเราจึงเอามาแต่เฉพาะเวทนาฝ่ายบวกที่เรียกว่าปีติและความสุข When the positive feelings have more power and do more damage, then in anapanasati we work with or study these positive feelings in particular. The ones, especially the ones that are called piti and sukha. ถ้าเราชนะเวทนาฝ่ายบวกได้แล้วง่ายที่จะชนะเวทนาฝ่ายลบมาจัดการกับเวทนาฝ่ายบวกที่มีอิทธิพลมากมีอะไรมากกันเสียก่อน If we can deal with the positive feelings, then it's trivial to deal with the negative ones. So in mindfulness with breathing, we come to terms with the positive feelings first. เวทนาฝ่ายบวกอันแรกเราเรียกว่าปีติมันก็ยังมีสองขนาดนะที่มันหยาบที่มันฟุ้งซ่านเราก็จะเรียกมันว่าปีติชนิดรักเจอแต่ถ้ามันสงบเงียบหรือเย็นลงเราจะเรียกมันว่าปีติไงแต่มันเป็นประเภทcontentment อะไรทำนองนี้ท่านรู้จักสังเกตปีติดีๆว่ามันมีทั้งฝ่ายหยาบคือกัดมันมีทั้งฝ่ายละเอียดที่ให้วิเวกหรือความเยือกเย็นได้เหมือนกัน The first kind of positive feeling is called in Pali piti. This piti can be, we can see that it has two basic levels, and we need to translate each one in a different way. The first kind of piti is very crude and coarse. It's very distracting. It's kind of scattered. And this we can call rapture. This very strong energetic, not at all peaceful kind of rapturous feeling. But then there's also a kind of piti, which is very calm, much cooler than this rapture. When all that excitement and busyness calms down, then there's a kind of piti, which we can call contentment, which would be like the contentment that comes with true solitude. ปีติหนึ่งร้อนยุ่งกัดปีติหนึ่งเย็นหนาวสงบชวนไปทางสบาย One kind of piti is very hot and is very busy, makes a mess of things. And the other kind of piti is cool and leads to feeling of peace and well-being. ปีติอันหนึ่งดีใจจนเนื้อเต้นกายสั่นบ้าเลยเป็นบ้าเลย
อันหนึ่งสงบเย็นเป็นปกติ One kind of piti is so exciting and stimulating that it even makes our bodies dance, kind of. It bubbles and makes our bodies bounce. And it can even make us go crazy if we're not careful. And then the other kind of piti is calm and cool and supports a state of normality. แต่เราต้องควบคุมมันทั้งสองอย่างเนี่ยอย่าให้มันอินสไปร์สติมูเลตแก่เราเป็นอันขาดเราควบคุมมันทั้งสองปีติ Nonetheless, we must control both of them so they don't inspire or stimulate us. If we let these things get control over the mind, they'll create problems. So we must control both of them. ที่อันที่สองเวทนาอันที่สองเราเรียกว่าความสุขในความหมายความสุขทั่วไปแต่มันก็ยังมีอยู่หลายระดับเหมือนกันนะคือหยาบก็มีละเอียดประณีตก็มีก็ต้องเรียกว่าความสุขที่จริงไอ้ปีตินั่นแหละถ้าควบคุมได้ให้มันระงับให้มันมีวิเวกขึ้นมาแล้วมันก็เป็นความสุขมาเรียกว่าความสุขนี่คือ feeling อันหนึ่งที่จะต้องรู้จักว่ามันเป็นนายของเรา The other kind of feeling we need to study is called sukha, which can be translated happiness, joy, sometimes bliss. Though for many people that gets a little too exciting. So maybe just a simple happiness. When piti is calmed and cooled, when it becomes very, very calm, and all the stimulating, exciting part is calmed away, then we come to what we call sukha, when it's a joy that has nothing disturbing or exciting about it. In fact, if this piti that is calmed, that is controlled and calmed to the point of being genuine solitude, this then we can just call sukha or happiness. เราได้พูดกันมาแล้วว่าฝ่ายบวก feeling ฝ่ายบวกควบคุมยากฝ่ายลบยังไม่ยากเท่าไหร่แต่ถ้าเราควบคุมฝ่ายบวกได้แน่นอนก็ควบคุมฝ่ายลบได้ดังนั้นเรามาสนใจควบคุม feeling ชนิดปีติและชนิดความสุขกันให้ได้เถอะมันจะไม่มี feeling อะไรรบกวนเราอีกต่อไปเราอยู่ในห้องเย็นตลอดเวลา These pleasant feelings are very difficult to control. They can be quite powerful, and they're so attractive that the mind has tremendous difficulty getting them under control. Once they can be controlled, the negative feelings are no difficulty at all. So then we must practice in order to bring these pleasant feelings under control, so that neither piti or sukha has any ability to disturb the mind, to influence or affect the mind. Then the mind is in a cool room all the time. The mind can remain cool no matter what, once these feelings are under control. ถ้าเราควบคุมเวทนาไม่ได้ มันก็เกิดตัณหาและตัณหามันก็จูงจมูกเราไปรอบโลกไม่มีที่สิ้นสุด If we're unable to control these vedana, then vedana leads to tanha, desire. And desire leads us by the nose
around and around the world without any end. We just keep spinning around. เมื่อประสบความสำเร็จในอานาปานสติทัศน์ที่สองเราก็ควบคุมเวทนาได้เราเป็นอิสระเรามีวิเวกสูงขึ้นมา When we complete the second phase of practice, then the feelings are under control and we have a higher level of solitude. ทีนี้เราก็มาถึงทัศน์ที่สามเกี่ยวกับจิตเราจะต้องจัดการกับจิตเราจะต้องรู้จักจิตเราจะต้องควบคุมจิตให้ได้แล้วเราจะใช้จิตให้มีประโยชน์ที่สุด In the third phase or tetrad of our study and practice, we come to the citta. You can translate it as heart, translate it as mind. It includes both of these meanings. That we need to study the citta, we need to deal with it, come to terms with it, and be able to control it, so that the citta, the mind, the heart, can be used for whatever is necessary. ในพุทธศาสนาเรามีแต่เรื่องกายกับจิตเราไม่มีสิ่งที่สามที่เรียกว่าอาตมันหรือโซลหรืออะไรก็ไม่ทราบเราไม่มีสิ่งที่สามพวกฮินดูก็มีสิ่งที่สามเขาก็มีเรื่องมากมีหน้าที่มากและลำบากมากเรามีแต่กายกับจิตเราควบคุมจิตให้ได้เท่านั้นแหละเราจะควบคุมได้ทุกสิ่ง In Buddhism, we only have, life is only made of two things, body and mind. In Buddhism, there's no third thing to complicate it. There's nothing like an Atman or a self or a soul, such as in Hinduism. In Hinduism, they've got this Atman, and so it gets very complicated in dealing with this Atman if you read all the complicated theory about it. In Buddhism, it's much more simple. There's just the body and the mind. And once we can cope with the mind, get the mind under control, then everything else will be fine. ควบคุมจิตได้คือควบคุมโลกทั้งหมดได้ช่วยจำคำนี้ไว้ดีๆ When one can control the mind, then one controls the world. Try to remember this. When the mind is under control, then the world is under control. ถ้าเราควบคุมจิตไม่ได้เราจะถูกรบกวนด้วยความเป็นบวกและความเป็นลบเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดเราก็จะมีที่เรียกว่า struggling soul แต่ถ้าพูดอย่างพุทธศาสนาก็เราจะเรียกว่า struggling จิตมากกว่า struggling soul เอา soul ออกไปเสียให้พวกอื่นเรามีจิตที่กำลังวุ่นวายกำลังเป็นปัญหากำลังยุ่งยากเราควบคุมจิตให้ได้อย่างเดียวพอ If we're unable to control the mind, then it will be constantly disturbed by positive and negative. And then we end up with a struggling soul. Or since in Buddhism, we don't find a soul anywhere, we can say we end up with a struggling citta, struggling mind, a suffering heart. That is always that is full of problems and is always busy with various things, struggling and fighting against the positive and the negative in life.
So it's necessary to be able to control the mind so that it's no longer messed with, it's no longer disturbed by positive and negative. ก่อนแต่ที่เราจะควบคุมมัน เราจะต้องรู้จักมันเสียก่อนว่ามันมีกี่ชนิดมันมีกี่ชนิด ถ้าจะพูดให้ตรงกว่านี่มันหยาบคายสักหน่อยนะมันจะต้องพูดว่ามันบ้าได้กี่ชนิดกี่สิบชนิดกี่ร้อยชนิดจิตนี่จะเป็นวิปลาสแปลกประหลาดฟุ้งซ่านเป็นบ้าได้กี่ร้อยชนิดรู้จักกันเสียก่อน Before we can control the mind, we have to know all the different forms and shapes it can take. Or to put it in more crude terms, we can say we need to know how many forms of insanity the mind can take. We need to see all the strange and neurotic tendencies of the mind. We have to see all the different neurotic states which the mind can undergo. We need to see this if we're going to be able to control the mind. บางเวลามันมีราคะบางเวลามันก็ไม่มีบางเวลามันก็มีโทสะบางเวลามันก็ไม่มีบางเวลามันมีโมหะบางเวลามันไม่มีบางเวลามัน attach นั่นนี่แต่บางเวลามันก็ไม่ได้ attach นี่มันมีได้กี่อย่างนี่ขอให้รู้จักมันให้หมดซะก่อนเท่าที่มันปรากฏแก่จิตของเราที่เราจะรู้จักได้มันโดยตรง Sometimes there is lust and sometimes there isn't. Sometimes there's anger and sometimes there isn't. Sometimes there's delusion and sometimes there isn't. Sometimes the mind is attached to this, to that, and sometimes it's not attached to anything. These are just a few of the examples of some of the forms of craziness that the mind gets into. We need to understand, to observe and understand all the forms of craziness, boredom, excitement, fear, worry, all these things that the mind gets into. Then, if we do this, then we can say we know the mind. บางอย่างเรารู้ได้ด้วยการคำนวณอินดักหรือดีดักก็แล้วแต่เราจะต้องคำนวณเช่นเรามีกิเลสเราอยู่ด้วยความมีกิเลสถ้าเราจะวิเวกเป็นนิพพานไม่มีกิเลสเลยเราก็ยังรู้ไม่ได้เดี๋ยวนี้แต่เรารู้ได้ด้วยการคำนวณว่าถ้ามันมีกิเลสมันเป็นอย่างนี้ร้อนอย่างนี้เป็นทุกข์อย่างนี้ถ้าสมมติว่าไอ้เหล่านี้ออกไปหมดจะเป็นอย่างไรอย่างนี้เราต้องรู้ได้ด้วยการคำนวณเราก็ควรมีการคำนวณเพื่อรู้จักสิ่งที่ตรงกันข้ามเพื่อว่าเราจะสามารถรู้จักจิตทุกชนิดทุกลักษณะทุกอาการทุกระดับ Some things we can't know directly because we're as yet unable to experience them. In such cases, we can estimate or deduce what those things would be like. For example, nibbana is something that is difficult for us to experience because there's all these different kinds of defilements, greed, anger, fear, worry, and all that getting in the way. So we can deduce what nibbana is like. When we see clearly what greed, anger, hatred, delusion, what that is like, then we can get a sense of what it would be like when all of these are gone completely. When life is absolutely free of
greed, anger, fear, worry, boredom, excitement. What might that be like? So, to understand certain states, we may need to use this approach. ทีนี้เราก็บังคับจิต ที่มันเป็นบ้าได้หลายชนิดนี่มาอยู่ในอำนาจของเราบทเรียนทีแรกมันก็บังคับให้มันมีภาษาบาลีเรียกว่าปราโมทย์ปราโมทย์คือความบันเทิงร่าเริงพอใจบางทีจะใช้คำว่าคอมฟอร์ตนั่นก็ได้เราบังคับจิตให้พอเป็นที่พอใจเป็นที่พอใจแต่ถ้าเราเคยประสบความสำเร็จในการบังคับเวทนามาแล้วเราก็บังคับเวทนานั่นแหละให้มันเกิดปีติหรือสุขขึ้นมาเราก็มีปราโมทย์ได้เราต้องการปราโมทย์เมื่อไรเราเรียกมันได้ทันทีเมื่อนั้นนี่เรียกว่าเราบังคับจิตได้ในการมีปราโมทย์ Next we practice at controlling or mastering the mind. The first way of practicing this is to make the mind pramod, or in Pali bamocha, which can be translated as kind of a cheerful, enjoyable, delighted state of mind. So making the mind cheerful, comfortable is one way of controlling the mind. If we've been successful in our earlier stages of practice, we can bring up piti and sukha whenever we want. And we can use these to put the mind in a comfortable, enjoyable condition. เราต้องการปราโมทย์เมื่อไรเราเรียกมาได้ทันทีเมื่อนั้นนี่ดีกี่มากน้อยลองคิดดูว่าดีกี่มากน้อย Whenever we need delight and comfort in the mind, we can do it immediately. Just stop for a moment and think how wonderful that might be. ที่นี่ขั้นต่อไปปราโมทย์นี่ก็ยังยุ่งไม่ใช่สงบไม่ใช่วิเวกแล้วบังคับให้มันหยุดให้มันสเตเบิลให้มันมีสมาธิให้มันตั้งมั่นเนี่ยนี่ก็เราก็บังคับเป็นข้อที่2การบังคับข้อที่2 However, this delight, this enjoyableness of the mind can still be quite busy. And so the next way to control the mind is to make all that stop, to make the mind very firm and stable, to put the mind in samadhi. This is the second way of controlling the mind or mastering the mind. ที่เป็นสมาธิเป็นตั้งมั่นอย่างนี้ก็เป็นวิเวกที่ไม่ใช่น้อยวิเวกที่สูงขึ้นมาพอสมควรเราต้องการเมื่อไรก็ได้เมื่อนั้นนี่เรียกว่าบังคับได้มาถึงขั้นนี้ To be able to make the mind samadhi, to make it very stable, clear and calm, this is an even higher, this is quite a bit of solitude, to be able to make the mind samadhi whenever we want. ที่นี่ก็มาถึงขั้นที่3ของการบังคับให้ปล่อยจิตตามธรรมดามันไปattachอยู่ที่นั่นattachอยู่ที่นี่ติดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งติดอยู่กับ feeling อันใดอันหนึ่งหรือ object อันใดอันหนึ่งบังคับให้มันปล่อยหรือว่าดึงให้มันหลุดออกมานี่ก็เป็นการบังคับที่สูงที่มีค่ามีประโยชน์
นี่ก็บังคับจิตให้ปล่อยจากสิ่งที่มัน attach อยู่มันติดเบ็ดอยู่หลดออกมาจากเบ็ดอย่างนี้เป็นต้น The third way of mastering the mind is to make it let go. All the time the mind is getting caught on things. The mind is grabbing onto feelings, onto objects of experience. And this third way of mastering the mind is to make the mind let go. Whatever it's grabbing onto, make it let go. Or if necessary, pull the mind off of it. This is the third form of mastering the mind. เกี่ยวกับจัตที่สามคือจิตนี่เรามี4บทเรียนคือรู้จักมันทุกชนิดแล้วก็บังคับให้จิตปราโมทย์แล้วบังคับให้จิตตั้งมั่นแล้วบังคับให้จิตให้ปล่อยมี4บทเรียน So as regards this third tetrad, there are these 4 lessons. The first is knowing all the different kinds of mind, all the different kinds of citta or heart. Then making the mind delighted. Then making it stable in samadhi. And last, making the citta let go, freeing the heart from whatever it's caught on. เราบังคับจิตได้เราก็บังคับโลกได้เราเป็นนายเหนือจิตได้เราก็เป็นนายเหนือโลกทั้งหมดได้นี่สรุปอานิสงส์ของมันได้ว่าอย่างนี้ When we can master the mind, then we have mastered the world. We're masters above everything in the world once we get the mind under control. ทีนี้เราก็มาถึงอานาปานสติตัดที่4ที่สุดท้ายเราก็จะควบคุมสิ่งที่เรียกว่าธรรมดาของจิตธรรมดาของจิตก็คือ attachment สมบัติทรัพย์สมบัติของเราติดตัวเรามาตั้งแต่อ้อนแต่ออกนี่ก็คือ attachment ยึดมั่นนั่นยึดมั่นนี่โดยอุปาทานทั้งหลายนี่เราจะจัดการกับธรรมดาธรรมะแปลว่าธรรมดาของจิตก็คืออุปาทานเดี๋ยวนี้จะจัดการกับอุปาทานหน้าหัวก็หน้าหัวหน้าสงสารก็น่าสงสารว่าทรัพย์สมบัติของเราที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดมานะมันคืออุปาทานเดี๋ยวนี้จะจัดการกับอุปาทานหรือธรรมดาของจิต The fourth tetrad concerns Dhamma. And in this one we must deal with the ordinary condition of the mind. Dhamma or Dhamma, and then in Thai we have the word Thammada, which means ordinary or normal. And this ordinary or typical condition of the mind is attachment. This is our major possession. Our wealth in life is this clinging to things. In this last aspect of practicing mindfulness with breathing, we must get control over this ordinary condition of the mind, this attachment, which is so habitual with us. เราได้พูดกันมาแล้วในวันก่อนว่า attachment ตามปกติทั่วไป attachment ในกามและ attachment ในทิฏฐิความคิดความเห็นของเราแล้ว attachment ใน superstition
แล้วเรา attachment ใน egotism สี่ attachment สมบัติเดิมหน้าหัวหรือไม่หน้าหัวน่าสงสารหรือไม่น่าสงสารสมบัติของเราที่เรารักที่เราอุตส่าห์ค้นออกมาหอบพิ้วออกมาคือ attachment สี่อย่างนี้ The other day we mentioned the 4 kinds of attachment. Sensual attachment to sensuality, to sensual pleasures, and to sex. Attachment to views, opinions, theories. Attachment to superstitions. And attachment to ego, to I and mine. It's kind of funny and kind of sad that this is our basic possession in life. This is what we are carrying around with us all our lives. Our wealth of the ordinary human being. Our wealth is made up of these different kinds of attachment. แต่ถ้าเราจะพูดให้สั้นเราจะเหลือเป็น2 อย่าง attach บวก attach ลบมี2 อย่าง If we want to conserve our words a bit, we can just talk about 2 kinds of attachment. Attachment to positive and attachment to negative. การยึดมั่นถือมั่นนี่เปรียบเหมือนกับการหิ้วการถือของมันก็หนักมันก็เหนื่อยมันก็เป็นทุกข์มี attach ในสิ่งใดมันก็เหนื่อยและเป็นทุกข์เพราะสิ่งนั้น Attachment is like carrying things. Attachment is like picking up things and carrying them around, and they become very heavy. So attaching to anything is to turn it into a burden. Attachment ที่หนักที่สุดกว่าสิ่งใดคือ attachment ในตัวกู The kind of attachment which is heaviest and most burdensome of all is attachment to ego. ไอ้ของที่น่ารักน่าพอใจทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเองนี่มันรวมอยู่ที่ตัวกูattach ตัวกูหนักที่สุดจนชีวิตนี้กัดเจ้าของชีวิตนี้กัดเจ้าของเพราะมี attachment ในสิ่งทุกสิ่ง All the feelings and experiences through the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, all of these are collected together in ego. This ego attachment is the heaviest, the worst kind of attachment. Creates the most harm and suffering. บางทีเราจะเรียกว่า attach ในชีวิตพอ attach ในชีวิตเนี่ยมันกัดชีวิตมันกัดเจ้าของต้องมี attachment. Sometimes we call it life. We attach to life. And when we attach to life, then it bites its owner. If we cling to life, then it turns around and bites us. ดังนั้นปัญหาหรือหน้าที่ของเราก็คือทำลาย attachment. Therefore, our duty is to destroy attachment. เราต้องศึกษามันให้ละเอียดที่สุด attachment คืออะไรเป็นมาอย่างไรเกิดจากอะไรนี่ศึกษาให้รู้จักไอ้สิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นนั่นให้ดี Therefore, we must study this attachment very carefully. We must know exactly what it is, what it's like, how it comes, where it comes from, what it leads to, what it causes. We must know it thoroughly and profoundly.
ทีนี้บทเรียนก็เกิดขึ้นในอานาปานสติหมวดนี้ขั้นที่หนึ่งบทเรียนที่หนึ่งเราจะศึกษาให้รู้ความไม่เที่ยงความไม่คงที่ความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลงเรื่อยความมีเหตุปัจจัยทำให้เปลี่ยนแปลงเรื่อยนี่เรียกว่าเราศึกษาให้เห็นอนิจจังของสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่น In this fourth area of practice, this tetrad that deals with attachment, we begin with the lesson where we contemplate impermanence. We contemplate the fact that things are changing all the time, this fact of instability, of constant change and flow. That which in Pali is called anicca, impermanence. ดูข้างในตัวเราก่อนดูข้างในตัวเราก่อนส่วนไหนบ้างที่เที่ยงทุกๆอะตอมที่มันประกอบกันเป็นตัวเรามันไม่เที่ยงทุกอย่างที่มาจากอะตอมมันก็เลยไม่เที่ยงกันไปหมดนี่ข้างในก็เห็นไม่เที่ยงข้างนอกก็เห็นไม่เที่ยงผู้อื่นก็ไม่เที่ยงนี่แหละก็เห็นความไม่เที่ยงทั่วไปในจักรวาลเห็นความไม่เที่ยงอนิจจังEvery cell in our bodies is changing. Every atom in every cell is constantly pulsing and swirling and vibrating and changing. Everything within our bodies, everything in the world around us, others is changing, are changing all the time. We must see this fact that all things that make up our own lives in the world around us, that all of these are impermanent. Greek philosopher ชื่อฮิรัคลิตัสคนนี้พ้องสมัยกับพระพุทธเจ้านะเขาได้เห็นไม่เที่ยงเนี่ยแล้วเขาก็มาสอนพวกประชาชนว่าทุกอย่างไหลเป็นทารีที่ประชาชนหาว่าเขาเป็นคนบ้าเขาเป็นคนลึกลับเขาเป็นคนเข้าใจไม่ได้ถูกหาว่าเป็นบ้าเพราะบอกว่าสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยงพวกเราอยู่ในประชาชนชุดนั้นหรือเปล่าที่เห็นว่าฮิรัคลิตัสเป็นบ้า There was a Greek philosopher at the same time about the same time as the Buddha, whose central teaching was that everything is constantly changing. He expressed this as pantare, everything flows. This was central in his philosophy, that everything flows. Many people thought that he was crazy for saying this, that everything flows. Are any of you in that category who think that it's crazy to say that everything is changing all the time? ในพระไตรปิฎกของเราก็มีพระสูตรที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงศาสดาในเมืองไกลอารักขศาสดาตัวหนังสือแปลว่าศาสดาในเมืองไกลแต่ผู้แปลมักจะเข้าใจว่าศาสดาชื่ออารักขแปลว่าในเมืองไกลพระเจ้าตรัสว่าศาสดาในเมืองไกลนู่นก็สอนเรื่องอนิจจังเหมือนที่เราสอน There's one discourse in the Pali texts where the Buddha speaks of a Araka Sasada. Araka Sasada means a teacher, but a leading teacher, and Araka means in a distant city. The Buddha said there was an important teacher in a distant city who taught impermanence, as the Buddha did. ระวังให้ดีเราจะรวมอยู่ในประชาชนที่หาว่าฮิรัคลิตัสเป็นคนบ้าก็หมายความเราไม่เชื่อเรื่องอนิจจังเราไม่เชื่อเรื่องอนิจจัง
เราจะเอามันนิจจังให้มันอยู่กับเราให้มันคงที่มันปัญหามันมีอยู่อย่างนี้ We must be very careful not to join the group of people who think that Heraclitus is crazy. By this we mean that that we should be very careful that we don't end up not believing in impermanence. In fact, many of us, maybe without realizing it or without examining it, believe in permanence. We believe in all these permanent things that we can have, keep, own. And so in fact, we often fall into the group who think that Heraclitus is crazy for saying that everything flows. ดังนั้นบทเรียนที่หนึ่งของเราในหมวดที่สี่ของอานาปานสตินี่คือเห็นอนิจจังดูอนิจจังเห็นอนิจจังจนกระทั่ง realize ในความเป็นอนิจจังของสิ่งทั้งปวง So therefore the first lesson in this last tetrad is to observe very carefully the fact of impermanence in all worldly things, in all things that make up this universe. There is this fact of impermanence, and there are no exceptions. ถ้าเราเห็นอนิจจังคือเปลี่ยนเรื่อยไหลเราก็จะรู้ได้เองว่าเราโง่หรือเป็นบ้าที่ไป attach ในสิ่งที่ไหลเรื่อยไป attach ในสิ่งที่ไหลเรื่อยนั่นคือความโง่ If we truly see the fact of impermanence, then we'll know for ourselves that we're really stupid to go and attach to anything that's constantly flowing and changing. It's ridiculous to try and grab onto and hold onto something that's changing from moment to moment. This we will realize for ourselves when we really see this fundamental fact of impermanence. บทเรียนที่สองก็คือเห็นอนิจจังของสิ่งที่เรา attach อยู่เมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ attachment ก็เริ่มจางเฟดจางบทเรียนที่สองของเราดูให้เห็นว่าความจางของ attachment. The second lesson here is to then observe the impermanence of the things we're still attached to. Whatever we're still clinging to, take a good look at it until we see that it's constantly flowing, always changing. And then that attachment will start to dissolve and fade away. This making attachment fade away and observing the fading away, the dissolving of attachment, is the second lesson here. บทเรียนที่สองของเราจึงเห็นหรือรู้สึก experience เรียนไล่จางออกของ attachment เรื่อยไปนั่งดูเห็นว่ามันจางเรื่อยไปยิ่งเห็นอนิจจังเท่าไรมันก็ยิ่งจางเท่านั้นเห็นอนิจจังเท่าไรมันก็ยิ่งจางเท่านั้นนี่เรียกว่าวิราคะแปลว่าจางของ attachment บทเรียนที่สอง This second lesson is to observe, to deeply experience this fading away of attachment. See the impermanence of these things we're still clinging to, and then observe, experience as that attachment dissolves, breaks up, and fades away. This fading away is called viraka, experiencing it within ourselves.
not thinking about it, but experiencing it as the mind actually is letting go of things. This is the second lesson. ที่นี่ก็บทเรียนขั้นที่สาม คุณจะรู้ได้เองก็ได้ คุณรู้ได้เองแน่เพราะถ้ามันจางเรื่อยจางเรื่อยไปจางเรื่อยไปจางมันก็หมดนี่มันก็ดับหรือหยุดเรียกว่านิโรธาของ attachment. The third lesson is no big surprise. You can figure this out for yourself, that if attachment fades away, eventually nothing's left. And this is what the third lesson is about. As attachment fades away, it's eventually quenched. It's quenched, the attachment is gone, and there's just coolness. This is called nirodha. This is what the third lesson is about. อย่างนี้ attachment หยุดหมดไม่ attachment ในสิ่งใดแม้ในชีวิตแม้ในอีโก้ไม่ attach ในสิ่งใดนี่เรียกว่านิโรธะแปลว่าดับหมดของ attachment นิโรธะ Now attachment ends. It ends totally. There's no attachment left in life. There's not even any attachment towards ego. This total ending, quenching, cooling of attachment is called nirodha, where it's fully cooled down. This we call nirodha. ทีนี้ก็มาถึงบทเรียนสุดท้ายขั้นบทเรียนที่สี่ของหมวดนี้ก็คือว่าโยนทิ้งหมดปฏินิสสักขะบาลีคำนี้แปลว่าโยนทิ้งหมดโยนกลับไปหมดก็แปลว่าเราหมด attachment เราฟรีเราวิเวกที่สุดไม่มีอะไรรบกวนเราเดี๋ยวนี้เราไม่ได้โยนไปหมดเราเอามา attach เต็มไปหมดจะเป็นอย่างไรออกไปหมดโยนไปหมดนี่อันสุดท้ายเรามีความรู้สึกอย่างนี้นี่เราฟรีที่สุดวิเวกที่สุดเย็นเป็นนิพพานเราสร้างสวรรค์ของพระเจ้าได้สำเร็จที่เราอยู่กับความไม่มีทุกข์เลย The fourth lesson is to throw it all away. Everything we've ever attached to, and everything else to boot, just throw it all away. Just toss it away. This is called patinitsaka, throwing away. When we can throw it all away, our bodies, our minds, our feelings, everything, just toss it away. Then there's no more heat, there's nothing disturbing or tormenting the mind. This is when viveka is perfect. When everything is tossed away, then there's perfect solitude. There's nothing that can disturb the mind. The mind is totally at peace, totally free, totally cool. This is the perfection. This is what is meant by nibbana. Or here we call it throwing away. Experiencing this throwing away is the 16th lesson. ดังนั้นอาตมาจึงถือโอกาสเรียกอานาปานสติภาวนานี้ว่าเป็นเครื่องจักรสร้างวิเวก So let me go ahead and take the liberty of calling anapanasati a machine for creating solitude. Anapanasati is a mechanism for making we wake up.
เรามาสร้างอุตสาหกรรมมีเครื่องจักรเป็นเครื่องมือสร้างอุตสาหกรรมสร้างวิเวกกันเถิดโลกนี้จะมีสันติภาพ Let's develop this kind of industry. Let's develop an industry where we build these machines that make solitude. อุตสาหกรรมทางวัตถุที่กำลังมีอยู่ในโลกนั้นมันจะทำลายโลกมามีอุตสาหกรรมทางจิตทางวิญญาณกันเถิดนี่จะสร้างสันติภาพถาวรให้แก่โลก The kind of industry, the physical, material kind of industry we've got in the world now is just destroying the world. So let's develop this kind of industry that will lead to lasting peace, that will lead to real peace for the world instead of destroying it. ท่านสังเกตดูให้ดีๆแล้วท่านจะพอใจในเครื่องจักรสร้างวิเวกขอให้ท่านทั้งหลายทุกคนประสบความสำเร็จในการมีเครื่องจักรสร้างวิเวกขึ้นมาให้สำเร็จ If you take a good look at it, you'll be quite happy with this machine for making solitude. And we hope that you will be very successful in building this machine and allowing it to make a lot of spiritual solitude for you. ชั่วเวลา10 วันเราทำไม่ได้เราทำไม่สำเร็จแต่ขอให้เราทำต่อไปหรือว่าท่านอยากจะกลับมาทำต่อศึกษาต่อกันที่นี่อีกก็มีความยินดีอย่างยิ่งขอแต่เพียงว่าท่านอย่าหยุดเสียท่านจงทำต่อไปในการมีเครื่องจักรสร้างวิเวกคืออานาปานสติ 10 days isn't enough to finish building your machine. It'll probably take a little longer than just these 10 days. So we request that you continue practicing until you succeed and are totally successful. If you wish, you're welcome to come back here at any time and benefit from whatever we can help with here at Suan Mok. But what we request most of all is that you don't stop. Whatever you do, don't stop this important duty of building this machine, which will create not only solitude but peace for both us and for the world. ขอบคุณเป็นอย่างสูงในความอดทนของท่านเป็นผู้ฟังที่ดีเกือบจะ2 ชั่วโมงแล้วขอบคุณในความเป็นผู้ฟังที่ดีขอปิดการประชุม Finally, may we offer you the highest thanks for your ability to patiently sit and listen for almost a 2-hour talk. So thank you and congratulations. And that's it for today. วันนี้นานกว่าเมื่อวาน Today was longer than the other 2 days. Soขอปิดประชุม that's all for today.